Уңған булһын, уңған булһын, гөрләп торһон. Сәләм һеҙгә, сәләм. Алып килмәнек һеҙгә беҙ зәңгәр сәскәләр толомон, алып килдек һеҙгә беҙ ҡош юлының ҡайнар дуҫлыҡ сәләмен. Тамаҡтаның шунан беләм, күктәге аҡлыҡ менән шул. Бөтәгеҙҙе тәбрикләйбеҙ бөгөнгө шатлыҡ менән. Бөтәгеҙҙе тәбрикләйбеҙ бөгөнгө шатлыҡ менән. Байрам булһын ауылдарҙа, елберләй төрлө әләм шул. Ҡош юлының исеменән һеҙгә ялҡынлы сәләм. Ҡош юлының исеменән һеҙгә ялҡынлы сәләм. Ҡайһы берәү оҫта йырлай ҙа, бейей ҙә. Мына шуны бейегәнде алайыҡ әле, шуны йырлай оҫта, оҫта телле тип әйтә. Шулай булһа ла уларҙың һәр береһе теләп килмәй. Сөнки кеше бында килгән кешеләрҙең үҙенең рухи байлығы арттырыу, шул рухи байлыҡты арттырып киләсәккә тапшырыу, өйрәнеү ҙә бит уны бөтәһен дә кеше белеп булмай. Шулайтып киләлер тип уйлайым. Мына бында күбеһе үҙҙәре теләп киләләр. Мин береһенә лә һеҙ әйҙә шунда йөрө әле, нисә тип, шунда һеҙгә килһә килергә яраймы тим. Мин әйтәм, әйҙә теләһәгеҙ килегеҙ тим. Мин береһенә лә килмәгеҙ тип әйткәнем юҡ. Мына килгән береһе киләләр, үҙҙәре ихлас ҡатнашып йөрөйҙәр. Ә улар ҡош юлына үҙҙәре нимәлер алып киләләрме? Ҡош юлына алып киләләр тип уйлайым, үҙҙәренең белгәндәрен, мына берәр йоланы өйрәнәйек тиһәк, мына кем нимә белгәнен әйтә инде үҙе. Иң алда йолаларҙы алып киттек. Шуға күрә мына йолаларҙы өйрәнеп халыҡҡа өйрәтеү, мына хәҙер йәштәр инде күбеһе лә белмәй инде, йолаларҙы белергә кәрәк. Барыбер бына беҙ хәҙер баяғы боронғо ғөрөф-ғәҙәттәрҙе, дин нимәләрендә эшләйбеҙ. Шуға күрә мына мөнәжәттәр әйтергә, мына кемеһе белмәй өйрәнгәндәре бар инде. Яңы килеп ҡушылған ҡыҙҙар, ҡатындар, улар тураһында үҙегеҙ ниндәй менә фекерегеҙ? Нимә һеҙ уларҙан көтәһегеҙ? Көтәм мин уларҙан мына шулай итеп халыҡҡа, халыҡтың шундай ғөрөф-ғәҙәттәрен, йыр ниҙәрен, рухи байлығын халыҡҡа еткереүҙе өмөт итәм. Шул турала һөйләшәбеҙ, улар ихласлап үтәйҙәр, теләйҙәр. Мына мин ошо Ҡош юлы ансамбленә ике мең дә бишенсе йылда йөрөй башланым. Мына минең беренсе Ҡош юлында сыҡҡан сығышым, нимә һуғыш бөткәндең 60 йылына сәхнәлә йырланыҡ. Миңә ошо Ҡош юлы бик оҡшаны. Ундағы апайҙар, инәйҙәр тип әйтәйем инде, тиңдәштәргә ҡарап мин һоҡланып, хатта килгем килеп йөрөйөм. Ошо Ҡош юлына килһәм, мин дәртләнеп, бөтә ауырлыҡларым онотолоп, рәхәтләнеп ял итеп ҡайтам. Күңел байлығымды күтәреү өсөн йөрөйөм. Сыңлап тора, көйләп тора мандолина ҡылдары. Сыңлап тора, көйләп тора мандолина ҡылдары. Һай, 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 кемдәр тейеп һораһағыҙ Ҡош юлы йондоҙҙары. Кемдәр тейеп һораһағыҙ Ҡош юлы йондоҙҙары. Таналыҡтың буйҙарында эйәләй ҡыр ҡаҙҙары. Таналыҡтың буйҙарында оялай ҡыр ҡаҙҙары. Һай, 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 кемдәр тейеп һораһағыҙ Ҡош юлы йондоҙҙары. Ауырлыҡҡа һис бирешмәй Ҡош юлы йондоҙҙары. Аттар кеүек ярһый ветерандар йөрәге. Сапҡан аттар кеүек ярһый ветерандар йөрәге. Һай, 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 был тормошҡа ирешәйек Ҡош юлының теләге. Был тормошҡа ирешәйек Ҡош юлының теләге. Мин, әлбиттә, Ҡош юлындағы иң йәш ағзамын. Яратып, уларҙы һоҡланып, күреп, һәр береһен килергә теләп йөрөй инем. Һәм мына шундай форсат килеп сыҡҡас, теләп мин уларға килеп ҡушылдым. Иң беренсе мин әйтер инем шуны, Әсмә апайҙың шундай беҙҙең район өсөн оло хазина, уның шундай күп белеүенә, хәтеренең ныҡлығына һоҡланам мин, иҫем аҡылым китә. Мин хәҙер үҙем ҡобайырҙар менән сығыш яһаным бәйгеләрҙә. Шул ҡобайырҙарҙы үҙем өсөн тип маҡсат итеп алдым. Ошонда Ҡош юлында йөрөгән бөтөн инәйҙәрҙең, апайҙарҙың шундай көслө булыуҙарына, дәртле булыуҙарына иҫем аҡылым китә. Юл буйы йырлап баралар, оҙон юлға, юл буйы йырлап ҡайталар. Барып халыҡҡа етәләр, күңелдәренә үтеп инәләр. Улар менән бергәләшеп йырлайҙар, бейетәләр, таҡмаҡтар йырлашалар. Һәм Бик ҡәнәғәт ҡайтып киләләр һәм халыҡ та уларҙан ҡәнәғәт ҡала. Оло эш башҡарабыҙҙыр тип уйлайым мин. Иң беренсе сығышым минең тоже Хәйбуллаға 75 йыл тигәндә иң беренсе площадьта сығыш эшләдек. Шул үзем ял итәм, иптәшләр белән осрашып, өйҙә пенсионер әбиләрне нимә ҡарап ултырсын. Ял итеп ҡайтам. Яңы шул белмәгән элекке йолалар, ниләр, рус мәктәбендә уҡыдым, рус ауылында үҫтем. Шул миңә бик ҡыҙыҡлы. Шуңа шулай үҙемә ял итер өсөн йөрөйөм. Еңгәйем мине саҡырҙы. Ул минең родной еңгәйем. Үҙем былай оҙон көйләрен йырларға яратам. Мин үҙем Архангел районынан ошонда килеп сыҡтым. Хәҙер башҡортса һөйләшәм, башҡортса йырлайым. Мин ошонда килеп башҡорт булдым да ҡуйҙым. Рәхәтләнеп йәшәйем. Хатта мин ошонда килеп ҡайтсам, ҡайғыларым бөтөп китә. Өйгә ҡайтҡас та шул йырлап йөрөйөм. Мин дә менә шулай 2004 йылда килдем. 98 йыл күсеп килгән, былар ҡош юлын ишетәм, ишетәм. Килге килә. Үҙем барып һөйлә нитергә оялам. Шунан һуң туҡта барайым әле тигәйем. Әсмә апай, әйҙә, әйҙә тип саҡырып алды. Мин үҙем Хәйбулланыҡы, Әбүбәкер ауылыныҡы. Ишембайҙа 30 йыл эшләнем дә, пенсияға сыҡтым да, ошо яҡҡа ҡайттым да. Хәҙер йөрөйөм. Ишембай яғында оҙаҡ йәшәгәс, тимәк, һеҙгә нисектер ошо яҡтың йыр-моң ижады, мираҫы таныҡ бит инде. Эйе, таныҡ, Һағындырған. таныҡ, һағындырҙы. Һәм үҙегеҙ менән шул һағындырған мираҫ эсенән үҙегеҙ нимәлер хәтерләп алып, нимәлер өҫтәйһегеҙме? Ну, әгәр ҙә Әсмә апай менән шулай нимә беләһегеҙ тип әйтте ниһә, беҙ әҙерәк өҫтәп ебәрәбеҙ үҙебеҙҙең белгәнде. Йолаларҙы әйтәм, или бер һүҙ әйтеп ебәрәбеҙме? Йырлап ебәрәбеҙ. Эйе, йырлап ебәрәбеҙ инде әйтте ниһә. Иҫке йәш саҡта сыҡҡан теге йырлаған йырлар иҫкә төшә. Һүҙҙәре килеп сыға, теге көйләр. Мына һүҙ, мына бит таҡмаҡ әйткәндә бит килеп сыға, теге элекке йырлар. Тормош үткән һайын йәшерә күңел, ул шулай мәңгегә шинемәй торған гөл. Йәшәгән һайын йәшәйһе килә, йәшәреп йәшик һеҙ дуҫтар менән. Йәшәгән һайын йәшәйһе килә, йәшәреп йәшик һеҙ дуҫтар менән. Тормош ҡәҙерен белеп йәшәйек дуҫтар, нисек матур йәшәй һайрашып ҡошлар. Йәшәгән һайын йәшәйһе килә, йәшәреп йәшик һеҙ дуҫтар менән. Бөгөн һеҙгә ҡурмас ҡурырға өйрәтеп ҡайтарайым. Мына ошайтып ҡыйлыраҡ бойҙайҙы алабыҙ. Шуны ошайтып һелкетәбеҙ мына. Ошайтып һелкеткәндә уның мына ҡыйы күренеп тора мына. Ҡыйын ташлайбыҙ. Ел булһа елгәрә торғайныҡ, ел бөгөн юҡ. Шуның өсөн һелкетеү тип атала был. Борон әсәйләр иләк белән һелкеткәндәр. Ну, хәҙер ул элекке һымаҡ йүкә иләк юҡ хәҙер. Йүкәнән эшләнгән булған. Шуны, шунан һуң ошайтып аны иләп алаһың иләктән. Йыумайһың инде. Йыумайһың. Хәҙер шуны ҡаҙанға һалабыҙ. Ошолайтып бына һалабыҙ ҡаҙанға, аҫтында ут янып тора. Бына һалып бөттөк. Ағас ҡалаҡ белән болғайһың. Хәҙер ошолайтып беҙ аны матур итеп ҡурып алабыҙ бына. Ҡәйнешләр кил әле, балдыҙлар кил әле тиләр ҙә ошо эҫе ҡурмасты алып усына бағып, егетеңдең исеме кем? Һөйгәнеңдең исемен әйт әле тип әйттергәндәр. Еңгәйләр шулай шутник булған. Улар асыуланмағандар. Ул егетләр ҙә, ҡыҙҙар ҙа. Бына мин һеҙгә шулай әйтәйем. Алышайыммы? Әйҙә, алыш. Бына был инде ҡурылды хәҙер. Хәҙер быны тартабыҙ тирмәндә. Бисмиллахиррахманиррахим. Я илаһи иллаллах. Был таҫтамал нимә өсөн кәрәк? Тирмән тартҡанда тирләтә. Шуның өсөн эшләнгән таҫтамал. Хәҙер бына был һыуынды, ҡурмас һәйбәт булып, ҡул янмай. Хәҙер мин шуны һеҙгә тартам. Элек талҡан тартып, атайлар, ир егетләр һуғышҡа киткәндә талҡанды уларға һалып ебәргән ашар өсөн. Кеҫәләренә әҙерәк ҡурмас та һалғаннар. Талҡан бик туҡлыҡлы. Уны ашаһаң, суткалар асыҡмайһың. Бик туҡлыҡлы ул. Шунан бына ураҙа тотабыҙ. Ураҙала беҙ аны үҙебеҙ эшләп ҡуябыҙ. Шуны ашаһаҡ, беҙ көнө буйына ас түгелбеҙ. Аны майға болғап та ашап була, ошо йомғаҡлап, ҡаймаҡҡа ғына болғап та ашап була, һөткә генә болғап, бына һыйыр һауабыҙ ҙа йылы һөткә генә болғап, әҙ генә тоҙ һалып, инде һәйбәт була. Берәр күнәкләп тартып алабыҙ. Бына быйыл әле мин эшләмәгәнмен әле. Эшләгем килә, яңы урожай бешкәс, яңы игеннәр бешкәс, Алла бирһә. Ул иген бигерәк тәмле була инде. Был тирмән бик һәйбәт, он да тарта был, ярма ла тарта. Элек бел гел генә ҡулда эшләнгән бөтөн нәмәлә. Уны һәйбәт булған, күпереп тороп бешә, барыбер әсетеп икмәк һалғаннар инде. Әсетеп икмәк һалғанда беҙҙең әсәйләр элек ошоно шикелле усаҡ, шул усаҡҡа ҡатыҡҡа баҫып, сөпрәгә баҫалар ҙа, аҫтына ҡағыҙ түшәйләр ҙә, шунда һалалар ҙа, өҫтөнә таба ябып, көл менән күмеп ҡуялар. Шул икмәк хатта тәмле була. Тирмәнегеҙҙә тағы нимәләр тартаһығыҙ? Бында он тарттыҡ беҙ элек. Он. Иптәшем белән ултырып алабыҙ. Иптәшем мин тормошҡа сыҡҡанда начальник союз печать ине. Ул начальник булыуына ла ҡараманы, он тарттыҡ икәүләп. Нишләп? Он әйбәт булғанғамы, әллә? Он әйбәт түгел, элек он бик булманы. Илленсе йыллары. Аның көрпәһен нитеп алаһығыҙмы айырып? Иләктән иләп тороп, Ваҡ иләктән. Эре иләк була, ваҡ иләк була. Ике иләк тоттоҡ. Юк иләк, ҡыл иләге. Юк иләктән эрерәген, бынан вағырағын, бынан крупсатка ваҡ ҡына төшә. Уны инде ҡоймаҡҡа, шундай нәмә китә. Эйе, туҡмасҡа, һалмаға. Ә быны инде эрерәге икмәккә китә. Вот элек шулай итеп йәшәнек. Бер күнәк он тартһаҡ, өйҙә ҡайным, бейемдәр бар бит әле. Бер көндә ҡунаҡ саҡырып, сәй эсеп бөтөрә лә ҡуялар. Тағы тартабыҙ икәүләп ултырып. Шулай итеп беҙ донъя көттөк. Тағы муйыл фәлән тартырға буламы? Шунан һуң бына киле тигән нимә була? Килене мин хәҙер күрһәтә алмайым, бына булманы. Ух, эҙләнем, тапманым. Килегә төйәһең, төйгөслө була ул, ағас киле була, бейек кенә, тотҡалы була. Төйәһең дә һыу һалып тороп, ошо шикелле игенде. Әҙерәк кенә тегене ҡоротаһың да, ошо тирмәндә ярып алаһың. Бойҙайҙың ярмаһы килеп сыға ул. Шуны бутҡа итеп бешерәһең. Ул хатта һәйбәт була. Бының баяғы нимәһенән айырыла. Айыраһың аны. Йәнсеү тигән була инде ул. Шуны ҡатыҡлап тороп эсәһең. Әгәр ҙә күберәк итеп бешерҙе, һинән ҡатыҡлайһың да, баҙ булды, баҙға төшөрөп ултыртаһың. Һыуһаған ваҡытта эсһәң, менә була. Һинең ҡымыҙың да кәрәкмәй ул ваҡытта. Кипкән муйыл, кипкән сейә тартып була. Бына муйыл, минең муйылым бар аны, әле бешмәй Шул әле. сейәне лә онтаймы? Ой, онтай был, әллә нимәне онтай, ауыр бит. Ҡара боросто онтар ине. Ҡара боросто тауға тарттыҡ беҙ бында, элек-электән тарттыҡ. Киндер орлоғо, киндер орлоғо була. Киндер орлоғо ваҡ ҡына, үҙе тәмле генә була. Ҡураһың да, аны ошонан тартып алһаң, алаһың, алмаһаң, икмәккә онға ҡушып бешерәһең. Беҙҙе туйҙырған тирмән был. Алъяпҡысты үҙегеҙ тектегеҙме? Боронғоса итеп. Эйе, үҙебеҙ тектек. Аныһын да ана тектем. Уны инде көндәлек, быныһы менә сыҡҡанда уйыныбыҙ бар бит инде, уйнайбыҙ. Бесән сапҡан булабыҙ, күбәләйбеҙ. Ҡош юлында йөрөһәк, күңел асылып китә. Өйҙәге мәшәҡәтте онотабыҙ, уйнайбыҙ, көләбеҙ, әхирәтләр матурлар, үҙебеҙ һымаҡ ҡыналар инде. Шулайтып беҙ уже мин 20 йыл йөрөп ташланым. Бына 25 йылына һау булһам бармын әле. Иң иҫтә ҡалған берәй сәйәхәт бармы ҡош юлы менән бергә? Шул хәтлем матур Салауат Юлаевтың 250 йыллығына барҙыҡ. Ғүмеремдең буйына ҡалды. Мин фотоаппарат апарҙым, төшөрөп алдым. Һуғышҡаннарын төшөрҙөм, көрәшлгәннәрен төшөрҙөм. Салауат Юлаев тәп тигәнен төшөрҙөм. Сәхнәләгеһен дә ҡараныҡ. Ат сабышларынан һуғыш барған һымаҡ күрһәттеләр. Арҡауылға беҙҙе апарып, хөрмәтләп, беҙҙе тәрбиәләп, ашатып, эсереп инде. Ҡайт кискә ял итәһегеҙ ҙә тик ошо нимә клуб ишек алдына килеп концерт ҡуяһығыҙ тине. Беҙ ни аптырап торманыҡ. Ярар, ҡайтып, йыуынып, таҙарынып та килдек, концерт ҡуйҙыҡ. Эй, матур итеп һыйланыҡ инде. Икенсе көнөнә беҙҙе килеп алып килеп, Салауат районының тирмәһенә ултырттылар беҙҙе шунда. Беҙ анда ҡаршы алдыҡ Рәхимовты, эргәһендәге кешеләрҙе матур итеп, баяғылар менән һөйләшеп, бейешеп алдыҡ. Шул бик ныҡ иҫтә ҡалған. Мин гел дә һөйләп алам, ике очкаларымды ҡарап алам. Элек беҙ урамда күп йырлашып йөрөнөк. Халыҡ уйыны күп булды. Аҡъярҙы һөйләйегеҙме? Аҡъярҙы һөйләйем. Ош урамдан да үтәбеҙ, Советский урамдан да үтәбеҙ. Мин колхозный урамда торҙом. Шунан йырлашып үтәбеҙ ҙә, бер Юламанова Гәүһәр тигән иптәшем бар минең, хәҙер ҙә унда бик йөрөмәй ҙә. Шуны белән хәҙер икәүләп ҡайтып киләбеҙ. Ну, әҙерәк провожать иткән егетләребеҙ булғандыр инде. Ғыжылдашабыҙ шикелле. Шунан баяғы ағай әйтә, судья ине. Беҙгә кереп әсе ҡатыҡ эсеп сығығыҙ, тамағығыҙ бөтөп киткән бит. Я, кем әйтә? Иманғол ағай әйтә. Иманғол ағай әйтә. Йырлай-йырлай тамағы ҡарлығып Әйе, киткән. ҡарлығып китә торғайны. Шундай йырҙың ул йырҙы йырлай барып, бей барып, йырлай барып, шулайтып әүәҫ йәшәнек беҙ элек. Рәхимә апай, ошо Йәшәп. йырлаған кешенең ни тураһында әйтегеҙ әле, шул йыр барыбер кешене таҙарталыр ул. Йыр ҙа таҙарта, бейеү ҙә таҙарта, аралашыу ҙа таҙарта кешене. Бер үҙең өйҙә бикләнеп, мынауым етмәне, быным етмәне, шул айтайым тип ултырһаң, ул ғүмер шул уҡ барыбер үтеп китә. Шуның өсөн ҡунаҡҡа йөрөр кәрәк. Шуның өсөн бына мин ҡош юлын ташлағым килмәй. Бейеһең аяғың ял итә, йырлаһаң тамағың таҙара. Ҡайтып килһәң, эштән эшләп, шартлап йәшләр шикелле йөрөп китәһең. Мин үҙем шулаймын тип уйлайым үҙемсә. Мин күбеһен бейергә яратам. Бейей ҙә китәм. Аптырап та тормайым, әле бая сөт бейеп китмәнем. Мин шулайыраҡмын. Хәҙер сәхнәлә беҙ Әсмә Мәүлиевна белән мин килен булып төшкәс, ул да кейәүгә оҙаҡламай сыҡты, беҙ бергә йөрөнөк. Бейем белән ҡайнымдың итеге белән ситеген урлағыбыҙ килә, әй. Юҡ бит бер нимә лә. Хәҙер минең иптәшем ипле генә булды. Инде матур булды үҙе. Әсмә Мәүлиевна әйтә, бар, әбейең белән бабайыңды ситек белән галошын алып сыҡ, ана. Рәхимә сәхнәлә бейем тип әйтә, тигән әп сыҡты баяғы беҙгә. Үҙе һорарға ҡурҡа. Ҡурҡам. Ҡурҡа. Әй, бер теләк бар, бәғерем һине көтә, өҙөлөп тигән. Әй, минең бабай ҡыҙғанды. Шунда. Теге егет армиянан ҡайтып килә бит. Шунан һуң ҡара әбей руле бирә башланыҡ быға. Ҡыҙғанды, һин тип шулайтып йырлап тораһың, анау Маликка ти. Әйтәм, ул писса бит. Юҡ, ярай, һин икенсе ролдә бир инде ти, Әсмә Мәүлиевнаға. Тра-та-там, тра-та-там, мин театрға барам да ҡуйҙыҡ бит, иҫеңдәме? Беренсе театр, Мәктәптә беренсе ҡуйҙыҡ. театр. Беренсе театр. Беҙҙең ҡайнымдарҙың йортоноң урынына беҙ үҙебеҙ йорт һалып сыҡтыҡ. Ә быныһы үҙебеҙ һалған өй. Мин иптәшем белән 51 йылға яҡын торҙом. Хәҙер үлгәненә 6 йыл. 7 йыл үтте. Әбей булып йәшәп ятабыҙ. Балаларығыҙ шәпме, һаумы? Балаларыбыҙ шәп, ике ул үҫтерҙек, ике ҡыҙ үҫтерҙек. Береһе Орскийҙа художник, береһе энергетик. Уны инде шахтала эшләп пенсияға сыҡты, 52 йәштә. Ҡыҙым бар, ике ҡыҙым. Береһе медичкаға уҡыны, ана был ҡыҙым уҡытыусыға уҡыны. Шулай. Эй, тыуғанылар килдегеҙ ҙә, иҫәнләшә белдегеҙ шул, иҫәнләшә белдегеҙ. Шул.